Nisa chwite gadi ngeli kwendegeze kwefulumya isasi omu kubase chwite gadi mwine ya mukoba atogeza kufulumya isasi ekyo kintu kikugemaku wofulumikiza isasi ogwe yona nkani ya polisi oyo wase chwite gadi bamubinze bubinge baba na mabale sembere ebe ile mbino ngozabo yemereza mutaka ozabo yemereza kintu oba akole kintu bantu bako bantu baninzi baba ne byebere mu kitundu aba boda bazanga mu mita embye ino kuba bali kubundo bakulebiso obebye bibyo kubeka muri beye kukinga ya truck abatwa kinzo kubeka muri paka iganga agayi byago gatuse ku ampo awenene gata galamu kwawo owa truck mwena ali kubabinga yabakonya mbasa mantu kabava ku budo babando mudala ogwa mandazi bagwa babaguire bakwa mufetu ba customer code ba boda bichi batandika okulumuka kandi bamu yali ya kikugwino yali ya kuko bati bya ku muhoteli funa kwa choma matayongereyo najo kumaliza ebyasika kyali kunsi najo kwa mukwira mu magazine mula nakavule bichi baabula nayo na buti bandika wa mubanga ngambukuleije nasokwa ngabachita mbo ino ngatumugemye kuleka kulakubanga atugemye katwibye lwaki mubere bakambwe okubakambwe lwokuba obwibi bubatwiba ebintu batwiba batukuba batukolaki batwita abo bantu abo babi bakumabete babekere iraya kukowa bukowe kinga emigo gitandika tebabakuba ero kuba buza amaina embere tobwebere baba bakambwe bataka bakambwe kuba kuingirira aba n'ebintu biti mwene okufa oba omutaka okufa nadala abana ba boda boda bali kuba ibaino pichi wano musemu esina wansinge obulumi bwa amani ino abana bakoowu yasoka yalutya batemya abana abandi balidinda so omuntu wawira ati mwibi wapicho omuntu yekyawa ebisigeti benda kutegeera ayenda ayogera owo ibale yeda ayenda ayogera owo mwigo yeda ayenda ayogere embere aye nebeire mbi namena tubategeire waire tibakobye kukwati mutusoni we tibakoze kubwako bati mfirire wano oluyi yeda ngabo idembere yo baba abantu bakambwe abayibi abo bavirire kamuli tebayide piche eranga beresa wanga ngala kitundu ndokuncho abayibi abo babanga bali ba trackinga kubeka muri piche yo tracking device alagandi bali musemwesi kibuga kyiganga abagemerano bali baligeza ku kwerwana ku bene pichi babisa ngeri accident babakubiye ekigwawo bakubiye ekigwo abatakabona bayida bakwati bayibi balumuka babayiza wanene bakuma
era wendogerera babiri bakwire aye nga nenda okukiriza abanange tukole zive mu byokolera engalo nekyo kibaire mu kitundu ky'esempulesi mu kibuga ky'Iganga ekyo lyaleero nze tibaireewo aye abantu baidye nga bababinga tibai ba pikipiki esadancho tuli mpulire bakamuli tiba mu kitundu isa bubi kosa abantu baniivu babayiba buli lunaku tuza kitusobola akola ku kyalo enkoko batwiba abaana ba boda babayita so abantu baniivu boona ku lwiro nkubiriza abatuuze balobe betwaliranga amateeka mu ngalo nga poliisi bweri kutukola nti boona bajje bakole balobe okwiba kiteeberezebwa nti beneyo babaire bali giturakinga n'abagire nayo bamaze bajja nayo bagire nayo bageregereke ku namba babe bali babingana piki ku piki oba na motoka piki ku piki we bayise abayidye okuba nti bayibye piki abatuuze ekibaawo baba boona ku luguudo okubona ayi kabiri poliisi eri kumaale ku siini kabiri eri kusamantuka kuidage mapiki d'abantu oba buntu bulamu bona babemuku obuntu bulamu babakoba kukuuma idembe ti kugema bintu by'abantu kiri kukuuma idembe obanga okukuuma idembe leka ebintu by'abantu n'abantu kabiri tobigema kubitwala ku poliisi ekyo kiba kitegeeza oli kwenda weno ojo oli enguzeere mu kintu ekitakoze musango